Bueno, ahora quité. Me quito. Sí, porque va a ser primero yo. Hey, ¿qué onda? Ajá. Hey, ¿qué onda? Yo soy AnaviSanchez y te doy la super bienvenida a este nuevo video. En el video de hoy les tengo algo un poquito diferente y es algo que nadie me ha pedido. Pero la persona que va a salir en unos instantes aquí sentada me lo ha pedido muchísimo. Yo quería hacer otra cosa, pero yo quería hacer esto y dije, ok, está bien. Hoy vamos a hacer el tag de la mejor amiga. Y pues aquí les tengo a una mujer hermosa, preciosa, talentosa, guapa, fina, educada, bien amorosa. Lastimosamente no puedo venir el día de hoy, pero aquí les tengo a Mireia. Vente, no, sale. ¿Qué pasa, güey? Ya. Hola. Hola, yo soy Mireia. ¿Cómo estás, amiga? Muy bien. Gracias por invitarme. Bueno, ya, vamos a empezar con este tag. Y pues sin más que hablar, Comenzamos. ¿dónde y cuándo nos conocimos? En la secu. Ay, lo acabo de decir. Ay, ¿cómo no me voy a acordar? En la secu, en el salón 10. ¿Sí? ¿Qué sale? Sí, estamos en No, segundo. no, En segundo. ¿Ay, cuándo? En segundo. 2009. Ay, amiga, ni yo me acuerdo. Muy bien. Ok. Un recuerdo que tengamos juntas. Tú digo uno y yo digo otro. Invitamos a las divinas en un palenque. Que hubo. ¿Palenque? Era un palenque. Palenque. Que hubo lo que entre sea. comillas. Ah. Que hubo en la secu para recaudar fondos. No sé para qué fregados, pero era eso, ¿no? Sí, y pasamos a bailar la de nadie pasa de esta esquina. ¿Todavía te acuerdas? No. ¿A que sí? Hace poquito me dijiste. Bueno, voy a bailar. Un recuerdo que nos pasaba juntas, estábamos como que acostadas en el sillón viendo Sabadazo. Ella es como que súper introvertida y dice que no le gustan los tatuajes ni los piercings y no sé qué. Y yo le dije de que, oye, tenemos como que unos 14 años. ¿Cuándo? Después. Le digo, me quiero hacer una arte en la lengua. ¡Ah, yo también! Y yo como que, ¡ah! Y no lo íbamos a hacer juntas, pero yo se adelantó. Maldita gracia. Me llevaron. ¿Se adelantó por cuánto? Como Una semana. Una semana. Y si no lo hicimos juntos, pero es como que lo teníamos, ¿sabes? Tenemos las chicas de los piercings en la lengua. Siguiente pregunta. Describirnos en una palabra, obviamente a mí yo. Ok, yo te describo primero. Yo te considero una chava alegre de vez en cuando. Y si tú necesitas una sonrisa, a fuerza yo te la voy a sacar, aunque ella no quiera hacerlo. O sea, de repente se le viene una estupidez a la cabeza, pero para ella es en serio. Y te lo dice como toda seria de que no, es que pasó la luna de queso. Y es como que te empiezas a reír y ya te olvidas de lo malo que te está pasando. Entonces sí. Muy noble, tienes un corazón muy noble. Bien, gracias. Siguiente pregunta. Algo que no nos guste de la otra. Tu primera anda. Siempre quieres ganar. Siempre quieres ganar en todo, sí. Es lo que tú, como mandona. Sí. Ay, no. Por no decirlo de otra manera. Mandona. Sí. O sí, siempre quiere ganar, siempre. Ella quiere tener la razón. Y si no tiene razón, como que ya le tienes que pedir disculpas, o sea. A mí me choca que sea muy impuntual. Siempre es demasiado impuntual en todos los aspectos. Y que es muy amargada a veces. Es como que si ya le amargó algo en su casa y yo llego así de la nada súper contenta y sí, está toda amargada conmigo y así como que de que no, o sea, está así. Yo le estoy contando algo de que súper contenta y de que, ah, ok. ¿Y qué te pasa? No, es que me enojé con mi hermano y así, ¿sabes? Entonces eso me... Ya cuenta mis problemas. Entonces, porque ella se peleó una vez. Siguiente pregunta. ¿Nos llamamos de alguna forma especial? No. No somos cariñosas. No. O sí. Podemos inventarnos una. Yo a veces le digo Moñis, pero porque así le dice su familia. Y tú a veces me dices Belly. Tu mamá. Porque sí me dice mi mamá. Siguiente pregunta es: ¿quién tarda más en arreglarse? Ay, no, mira, la verdad es ella se tarda exageradamente demasiado. No es cierto. Mira, ella, a veces vamos de que a los tacos y es de ella. No,
arreglarme. Y se pinta y se pone el vestido y todo el rollo. Y No, un vestido para ella. ¿Cómo se siente al ser amiga de una blogger? Pues nada. Nada, para mí sigue siendo lo mismo. No, es que no diríamos. Pues sí. Qué estudiosa. Siguiente pregunta. ¿Película favorita de la otra? El diario de una pasión. No, ay, no manches, ya te lo he dicho miles de veces, estoy 100% segura. Es más, los Puede ser la- también ya lo tal saben. vez. Yo sé cuál es la tuya. ¿Cuál? La de Tengo muchas, pero bueno. El diario no. No. Sí, pero no. es Bueno, de favor- te lo dije. no. También es de tus favoritas. y no de favor- No. Bueno, ya. Siguiente pregunta. Famoso favorito de la otra. Yo sé. Yo también. 1, 2, 3. Justin Bieber. Lo que la otra quiere llegar a ser en un futuro. Actriz y cantante, bailarina, todo el mundo. Sí, es como que mi sueño frustrado. Tu sueño frustrado es también Cantante, cantar. pero no canta. Exactamente. Siguiente pregunta es: ¿comida favorita de la otra? Sí. Milanesa. Siguiente pregunta. Cosa que le molesta mucho a la otra. Que le agarren los pies. Ay, sí, Le molesta que le agarren los pies. Y le molesta infinidad de cosas. Que no, muchas. Es que soy muy asquerosa, entonces por eso que todo me da asco. Y a ella le molesta que los perros le agarren los pies, como que huelan así. Frase que dice mucho la otra. ¡Ey, qué onda! Esa no la digo mucho. Siempre dices, ay, güey, ya. Y yo, Ay, güey, me choca, siempre dices que te choca. Todo el mundo te choca, sí, siempre dices eso. bueno, ya. Siguiente pregunta. ¿Serie favorita de la otra? ¿Cómo conocí a tu madre? Sí, Once Upon a Time. Ni siquiera lo conoces, ¿verdad? no. No, ok, ya sabía. ¿Y yo? La tuya es Sí, la dije hace rato. Rosario. No, güey. Grey's O sea, Anatomy. por favor. Sí. Grey's Anatomy. La otra. No. ¿Quién? Pues mire, ya estamos grabando. Sí. Ok. La banda. La pregunta yo la voy a hacer y es grupo y cantante favorito. El cantante Justin. No, No, claro. Sí. Contra. Tu cantante favorito es Justin Timberlake y tu grupo favorito es Duelo. No tengo. Siguiente pregunta. Actor favorito. Justin Timberlake. El tuyo. Justin Timberlake no es actor, así que no digas. Will Smith. Sí. Ok. Siguiente pregunta. Y última. ¿Dónde nació y dónde le gustaría vivir? ¿Tú naciste aquí, en Monterrey, y te gustaría vivir en Nueva York, Los Ángeles, Las Vegas, Inglaterra? ¿Tú naciste aquí? ¿Te gustaría vivir en España? Inglaterra. ¡Sí! Muy bien, amiga, ganaste, la verdad. Pues ya conocieron a mi mejor amiga. Ella es Mireya Campos de Luna, mejor conocida como la Mere. Es mi estilista y me peina también. Entonces espero que les haya gustado mucho el video de hoy. Yo me divertí haciéndolo muchísimo a petición de ella. Que no se te olvide que tengo Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat y Periscope, que me puedes encontrar como AnaviSanchez. Y recuerda que tú y yo tenemos una cita cada jueves en este canal, así que espero verte la próxima semanita. Bye. ¿Te faltó? No, todavía no. Ah, y recuerden que tienen una vida para enamorar. Sí, eso no. Les quiero mucho, les quiero ver triunfar. Les mandamos un super besito. Bye. ¿Por qué me acerco? Check it.